First word. Hi, Artie. Hi. Hi, Artie. What are you gonna say? Hi, bye. Mwet ngwet kom tata, TC. Mwekihn. Pacl motol, won ma pacl motol. Oh, pretty. Right. Hi, Artie. Alwa tipaina. Oh, passenger luo tuhkuh.